Tysklandimiit taanna peqataagami. Ida. 20 tassa Norsamik. Ida Norsamik makeriaqattaarneqarpoq massakkut. Try again. Other side. Siukkut, tunusummissugu. Ataqqipput, Norsamik masipput, 20. Ida ingerlaarpoq. Norsamik masikkut. Torrallavillugu makippaa. Taava illuanut. Norsamik masikkut. Taava itigalaarlugu. Norsamik kingukkut. Kingukkut. Norsamik kingukkut. Itigalaarlugu. Tassa malunnarpoq aamma assaannarmini makittartoq. Atia kiisami nassaarivara Renate Heinze. Aap, Tysklandiminngaanniit. Norsamik. Ida Norsamik. Nerfallaallugu iluatsikkamiuk aamma illuanut. Aap, aamma iluatsippaa. Assammik masikkut 23. Taava assammik, assaannarmik. 3,5. 3,5. Try again. 3,5 tilbage. Assaannarmik itigalaarpaa. Nerfallaallugu. Akimaalluinnarpaa taava Norsamik itigoriarlugu. Kingukkut tunusummissugu. Qasuersaarneq piaranilu periartaarneq immaqa taamaatitsisinnaavoq. Qasuersaarneq piaranilu periartaarnera. Aap. Try again. Assammik nerfallaallugu itigalaarpaa aamma Ida. Taava paatini tigoriarlugit paatiminik. Paatiminik makeriarluni 34, tassa pusilluni paarneq. Ida pusilluni paarniarpoq. Illuanut. Other side. Tassa Ida pusilluni paariartorpoq. Aana. Nuivoq. Tassa meteri qileqqaartussaagamikku usuusaanut. Imaluunniit taqqaanut, kinguanik taqqaanut. Tassuuna taava uttorneqassaaq. Aap. One side. Maannakkut nuisasoq tassa Renate Heitz Tysklandiminngaanneersoq neriuppunga iluamik atia taallugu. Tyskisut oqaluttannginnama qularilaarpara iluamik taanerlugu. Aana Ida. Ida. Pusilluni paarpoq. Naammassisorlu nuivarput. Malunnarpoq qajaa aana pukkiligaluttuinnartoq. Tassa ungersornera tassa pisuulluni. Number 12. Yeah. Hold. One, two. Aap, Syskeq. Masikkut. Tassa nuannertarpoq tamakku nunami allami aamma una timersuuterput. Taamatut aamma ingerlattalersimagaat. Nunami allamiorpaalussuanngorput taamatut peqataasartut. Tassa. Soqutiginnissimagamimmi assut. Ila. Aap, suu. Allaat tamaanngarlutik. Aap. Internationalimik peqataajartortalerlutik. Aap. Ida Nielsen. Ida. Taqivoq. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Aap, tassa tuukkannginniuttuni Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq taamaalilluni taamaatippasippoq. Tysklandiminngaanneersoq. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Suu, torrallavillugu makippoq. Nuannaaq. Nuannaartorujoq. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. 17. Allagartaa qajaani. Aap, suu. Tassa imaattut lamineerikkat, plastikkimik puukkat. Number one. Tassunga taqqaminut qilluttaramik taamaalillutik eqqaamanerussagamik. 17-inngooq. Tassa pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni. Aap. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. On the side. Aamma illuanut. Taanna eqarinerusimavaa. We'll try again. Nerpallaattugu assakaaneq. 18. Number 18. Kakkasukkaq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Tallimat. Assa, sukkaq. Assa. Aap. Other side. Tassa taakku uku tuviliusaat neopreniusimassaat immaqa. Aa. Taakku aallartileratta eqqartukkavut. Aap. Kisianni uku taakkunnanni nunatsinni pissartanngornermut ilaanngillat. Aap. Uku internationalimik. Aa, uku, aap, soo. Tassa una Qaannamik unammersuarneq nunatsinni pissartanngorniunnerugami taanna timersoqatigiit kattuffiata ataaniikkami. Taamaalilluni ilaasortaannaat nunatsinni peqatigiiffinnut ilaasortaannaat peqataasinnaagami. Makku avataaneersut immikkut unammisarput. Utaqqiisaa oqaluttuarilaarsinnaavara aamma una tyskeq periarmat eqqaasaqarlunga. Siulittaasuunerma ilaanni ukiut arlaanni Tysklandiminngaanniit saaffigitippunga immami qajartortartut immaqa kattuffianninngaanniit. Tassani aperineqarlunga nunarsuarmi imaluunniit Europami imaluunniit nunarsuarmi, eqqaamalluanngilara taanna. Immami qajartortartut malittariassaannik sanasimallutik. Taavalu kattuffiit assigiinngitsut apersorneqartut taakkununnga malittariassanut isumaqataallutik atuutsitsiniartut atsiorusunnersunga tassani. Taava tassa atsiorpunga taavalu tassa immaqa nunarsuaq tamakkingaallugu malittariassat taakkua isumaqataaffigalugit atsiorlugit. Nunami tamalaaninngaanneersut tassa atsiorsimassapput tassani. Kattuffiit. Kattuffiit, aa. Aap. Aana Marsivoq aamma imaatsiarsimavoq. Taakku aamma meterit piareersalerpaat. Saaqqusersortoqartussaagami aamma ullumi. Sisamanut aallartinnissaat taakku pilersaarutaapput. Aamma pissanganaqaaq aallartinnissaat. Aap. Soorlumi anorlerpallaarunnaartoq. Aap. Neriussaagut tassa qatsussasoq. Siallerluartorujussuuvoq massakkut sialualaaginnarani. Aammami uani ersippoq assimi. Soo. Oj. Quatsissimassagamimi. Renate tassa piareerpasilerpoq aaqqaserpoq massakkut. Aap. Aamma. Avatalerniarsimavoq. Internationaliminnit qanoq ittunik avataqartarpat? Neopreninik avataasaqartarpoq neopreninik. Aa. Aa, kisianni ukua ima avattaatuinnartarpaat taakku. Avataviit. Taakku unammisut allassimaffii pasalaarsimagami aamma. Aap, kisianni ersaripput. Internationalit qassiorpiarnerput. Tassa uani pappiaqqanik tigusanni allaqqasoqannginnami internationalinik. Aap. Kisianni naatsumut arpammat, arpammalliaat. Parrummata. Qassiuppat. Tassani qulingiluaannguatsiarput peqataapput. Aap, kisianni uani apeqqutaagami kinngusaartarnersut. Aap. Taamaammat taassuma atia ilaassanersut. Eqqaamavara Renate Heitze Tysklandiminngaanneersuusoq. Aap. Aana piareerluinnalerpoq. Aana puttasup neqqannguani misiliivoq. Aap, suu ila. Sapianagu makippaa. Avataa makeqataanngitsoorami illuatungaani. Aap. Tassa illuatungaani pisussaagaluarpoq. Naa. Yes. Dommeri apeqqutaassappoq qanoq aalajangissaneraat. Anoraarutigivippassippoq. Tassa anorsaannguaannarpoq massakkut. Men isersimaffigisarput. Kialaartuusilerporluunniit. Aap. Kiassaateqanngikkaluarluni. Aap. Taava. Immaqa. Avataq pereerpaa. Taava Norsamik. Norsami massakkut misilisaqattaassaaq. Norsamik masikkut. Qanormita tyskit pikkoritigippat. Ajornaqaaq. Torrak. Illuatungaani aamma. Maaliallaannartarpa? Aap. Ajornaqaaq, oqigivaa. Illuanut. We try again. Taanna. Norsamik nerfallaallugu. Itigaaramiuk massakkut nerfallaallugu. Sapianngilaa. Aamma taanna sapianngilaa illuanut. Assammik masikkut. Taava assammik. Tassa paasitinneqarpugut immaqa tamaani saaqqusersorluni unamminerit sila pequtaalluni ullumikkut ingerlanneqassanngitsut. Aap. Kisiannili uku ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit naammassineqartussaassapput. Aap. Tassa angutit aamma unammisussaasapput. Aap, assamminik aana sapianagit makkuavai. Inuttaa nuannaaq. Timmisartumiippallakkunarpoq. Aap, assak peqillugu. Bordtinus SAR tigummillugu. Tunisippoq. Makeriassaaq. Uku sumiiffigisartagaat immaqa kiaraarnerugami. Aap, suu. Immaqa nillataarnerusumi immaqa alutorisimassuaa. Aap, aana assap peqillugu. Makeqqarlugu. Jonas! Other side. Illuatungaanut. Kingukkut. Kingukkut. Nå. Itigalaarlugu. We try again. Aajuna aatsaat nuivoq. Assak peqillugu nerpallaallugu. Isigalaartarami taanna massakkut nerfallaallugu. Other side. Torrallavillugu makippaa. Aamma illuanut. Suu. Ujaqqami tigummissertuni masikkut. Taava massakkut ujaqqami tigummisserluni. Tassa takuneqarsinnaavoq arnat ujaqqat atugassaat mikinerusut. Kalaallisut ajunngilaarpallattusaavara. Ajunngilaq. Aap. Ujaqqami tigumisserluni. Isigalaarlugu. Masikkut misilikkaluaramiuk masikkut. Taava nerfallaallugu sapianagu makippaa. Aana masikkut isigalaartaramiuk. Nerfallaallugu torrallavillugu makippaa. Taava illuanartussaassavaa aamma ujaqqami tigumisserluni. Ai. Sukkariallaqqitsigaluni Qanormaa. Uani. Ujarak taanna malunnalaavissorsimavoq. Aap, suu. Summeqa pointit mikineq pisimassavaa tassani. Dommerimmi aalajangissavaat. Aap. Taava massakkut ikutsiminik misiliiniarpaluppoq. Pukusuni pateriarlugu. Tassa makippaa. Ikusaannarmik makippaa. Tassa eqaanneq taanna apeqqutaasorujussuusarami. Illuanut. Sapianngilaa. Timaannarmik aperineqarpoq misiliissanersoq. Misiliiniarpasippoq. Tassa. Misiliivoq. Timaannarmik. Tallipaarlatsillugit timaannarmik. Naa, itigarpaa. Takussavarput pusilluni paassanersoq. Aana meteri qajaanut aalajangilaariarlugu tassa pusilluni paarniarpoq. Pappiliaatikka masatsernikuugamik, eqqutsikkallarnikuugakkit ulimaarnersoq, tinimaarnersoq allaqqasaraluarami massakkut takusinnaanngikkiga. Aap, aana pusilluni paarluni aallarpoq. Qassit meterimik taava? Aqqaammalluartorujussuuvoq. Aap, suu. Kakkaak aqqarmartoq. Aap. Aana. Tassa taamaatippasippoq. Aat. Asuki. Tassagooq. Tassagooq, aa. Aap. Renate Heitze, Tysklandiminngaanniit internationalimik peqataasoq aamma taamaasilluni naammassivoq. Aap. Taava angutit. Internationalimik peqataasoq Renate Heitze piareerpoq, pattaassiuk. Aa, ersarittaassoqarpaluppoq. Ersarittaassoqarpaluppoq. Aa, innkissassertoruna ila takusinnaanngipput. Tunuani aatsaat nuisasoq. Aap. Tasitsaarluni. Arlaat. Arlaata mikrofoneqaratta silami, tassa tusaasinnaasarlutit ima tamaaniippit, arlaat Eqqaani sulereerpalunnerpoq mikrofoni. Tusaasinnaavavut. Aap. Uunga taamaallaat nipi soorlu inissittoq massakkut. Aana sassartoq kinaasimanerpoq. Uanga aamma takusinnaanngikkinga. Angutit 20-nik 34 ukiulinni periarfissaq Nuumminngaanniit Ujarneq Tobiassen. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanniit. Tassa taakku tuukkannanniittut angutit. Aap. Angutit inersimasut. Pissanganaq. Ujarnerup taartarmut tunniussimavaa 54. Aap. Startnummer 94, Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Eqaarsaarujoorpoq. Aallartinnissami tungaanut. Ujarneq aamma pikkorilluinnartut ilagivaat aamma kinngusaarnermut aammalu tamanut parrunnermut angusarissaarput aamma. Tassa naatsumik parrummata aamma ippassaq. Aap. Ingerlalluartorujussuuvoq. Suu. Soorlu. Aap, Ujarneq piareersimarpasippoq. Aap. Naliliisartut. Siallerunnaamisimavoq. Aap, tassa malunnarunnaalerpoq. Aammalu qatseriartorluni suli. Aap. Sila imaalitsiarnerinnarmi allanngupallattarami ilaanni tassanngaannaq siallingaatsialeriasaartarpoq. Ima una ammaamisinnaavara ilaa. Aap. Sialu isaasupilussuugaluarami. Sialleqqilersippoq. Taavalu Naliliisartut assakkut piareermata Ujarneq periarfissaq aallartilerpoq. Siunnermik aallartissaartumik timersoq. Illaqatsineq aalajangissuni. Aap, Ujarneq Tobiassen taamaalilluni aallartippoq unammilluni. Tassalu innaqatsineq. Innaqatsineq aalatsilluni. Aap, illuuni pereeramiit massakkut tullia palluussineq. Aap, illuanullu pereeramiit tassa kinguffik paarlallugu, nerfallaallugu. Taama illuanut. Pakassummillugu, unermillugu. Pakassummillugu, unermilluguluunniit. Aap. Matorpaq ammarniariarinnga sialleqqilerpoq. Aap, tassa Ujarneq. Pakassummillugu torrallavillugu magikkami massakkut siukkut pallortillugu masikkut. Illuanullu. Aap. Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Kusanaq. Periarluattaartorujussuuvoq. Aamma illuanut. Tassa pikkorilluinnarami kinngusaarnermut. Ajornanngitsuaqqatut isikkoqartippai. Aap, suu, aariammillu siukkut. Aap. Aap. Kingup apummaatigut. Kingup apummaatigut. Aap. Aap. Periarnerissaaqa. Siukkut tunusummillugu. Ujarneq 21 missaani ukioqarpoq ilaa. Aap. Aap. Piukkunnarseruttorpoq. Aap. Siukkut tunusummillugu. Illuanullu. Suu. Kingukkut tunusummillugu. Tunusumminiitiinnarlugu tassa ingerlarujoorpoq. Aap. Paatit Kallua tuammillugu illuinnarmik. Paatip Kallua tuammillugu illuinnarmik. Aap. Kusanaq. Aap. Niperuussineq Paatip ammersuinnaq Qajaq pusivillugu. Pissanganaq makissaneraa. Aap. Taanna. Ajornakusoortoq iligamikku taanna. Uqik. Takoqqinnerani tassa imaasiallaalaaginnarpaa. Aap. Periaqqippoq. Illuatungaani. Aap, suu. Masikkut aalassineq. Iluatsillugu. Masikkut aalatsineq. Uqik. Isserfikkut aalassineq. Isserfikkut aalatsineq. As. Uqik. Torrak. Tallit paarlatsillugit Masikkut. Tassa sukkasuumik periarami ingerlaannaq makippaa. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Naa. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Aap. Assorujuk. Pikkorippoq. Aap, suu. Aamma illuanut. Taanna itigalaalaarlugu. Ileqqissavaa. Misileqqinniarpaa. Anersaartorlualaariarluni. Aap. Eqqarsaatigeqqissaarpara nuliornissani. Tassami iluatsippaa. Tassa. Tassa. Saffarnera. Qanormita saffartigiva? Qasseriassaammi taava, 10 sekundit iluanni. Pallortillugu assakaaneq. Tassa taanna pikkorissut sukkasoorujussuarmik makkuasarpaat. Anersaartorluaqqaalaarluni. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, tallimat. Taava illuanut qassimmi taava? Marluk. Pingasut. Sisamat. Sisamat. Taava massakkut nerfallartillugu assakaaneq. Qasseriassaammi taava 10 sekundit iluanni. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Assorujussuaq periallaqqippoq. Nerfallaallugu assakaaneq illuanut qasseriassaammi taava. Aallartippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Taama sisamat. Taava massakkut Avataq atorlugu. Maannakkut tassa Ujarneq Tobiassen. Avatalersorpoq. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneerpoq. Avatalereerluni periarpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanniit aamma iluatsillugu. Maannakkut avataa illuatungaanut inissinneqassaaq. Avataa inissingajalerinnarsivoq. Qilerluarsimagamikku. Avataa asukkarnaveerpaat. Aajuna iluatsippaa qasukkarlugu. Taava saamiata tungaanut. Ila. Aap. Aap, periaqqinnialerpoq. Imaluunniit. Aap. Arlaallattaavak oqaatsit taakku. Periarpoq. Aana. Siulleq. Tassa aamma. Avataa pillukanngitsoorpoq illuatungaanut. Aammami qasungalaarpasikkami qilernera. Illuatungaannuuppaa. Iluamik una qilersimagunanngikkaat. Aatsaat misileqqinniarsimavaa immaqa ilaa. Aap. Aa. Aap, Ujornaq. Aap. Suu. Sapianut makippaa. Ujarneq. Avasaq Issersiup taqqaanut qaannap silarsuaq qilerullugu. Pereeramigit ingerlaqqissaaq maani aallarteqqissaaq maani periarpat. Massakkut Norsamik. Issittut periassavaa. Norsamik Masikkut. Norsamik Masikkut. Minutsit aallarteqqipparput. Norsamik Masikkut. Ilimanarpoq sukkanisaarnissaa. Aap, Masikkut. Aap. Sungiussilluarsimavoq. Aap. Taava massakkut assaannarmik. Aap, aamma qaannani imaaqqaarniarunarpaa. Imaarumarpaluppaa. Tassa oqaatigerpallappaat imaarsineq, minutsit unitsinneqassanngitsut imaarsinermi. Tassa taakku unamminermut ilaalluni ingerlaannassaaq. Sekundilersornera, imaluunniit minutsilersornera. Tassa imaapallaraappaat aamma. Aap. Taava ikeqqinnialerpoq. Ujarneq takunikuuara qaannamini, nioriarlugu imaluunniit pallorluni tallinik siaaqattaarlugit neqaarsaartoq. Ujarnerup periarnermini minutsit 15-it massakkut ingerlasimalerpai. Tassa duelini qanga paavanut kitigarpai. Qajannaarlugu, kitattussaajunnaarlugu. Kitigassaartoortussaajunnaarlugu. Piareeriarpat assammik matikkut periassavai. Aajuna piareerput uterpoq. Assammik matikkut. Assaannarmik. Oqik. Taava. Misilaqqissaviuk? Makereeraluarluni kingoqqittoorpoq. Misilaqqissava? Isigalaarpa? Assammik kingoqqut. Assammik kingukkut. Aap. Illuanut. Aamma isigalaarlugu taanna eqerilaarsimavaa immaqa. Qaannani uunga saatilaartuuguni umalli iluaqutigalugit makissagunnarsigaluarpaa. Unammisussami tulliuttumi. Makingajalluinnaraluarpaa. Assammik nerpassaallugu. Aap, ingerlaannaq kinguoq. Illuanullu. Nerfallaallugu tassa tamaasa perigalappai. Assut peqillugu. Siulleq angumerinngitsuulaarparput. Sukkangaarmat. Periartussaq tulliusoq 2034 ukiulinni internationalimik peqataasoq Jonas Heinz. Jonas Heinz internationalimik peqataasoq. Tullinnguuppoq. Sumiormi taava? Tysklandimi. Tysk, aap. Piareerpat minutsit aallartinneqassapput. Taava Ujarneq. Assak peqillugu masikkut. Bordtennis arsaannik tigusilluni. Perialerpoq. Nunaqqatineq aalatsituni. Aap, assap peqillugu. Ujarneq. Makerikalappaa. Illuanut. Aamma soo tassa. Assap peqillugu kingukkut bordlinjessip arsaaraa kingullugu. Assap peqillugu kingukkut. Palluussineq aalatsituni. Itigalaarlugu. Misileqqissaviuk? Misileqqissavaat. Ujarneq periartaaleruttortoq Maligiaq. Tikissimalluni tamaanga apuup tassa ullumikkuminngaanniit aallakaatitseqatigisassaassagakku. Atagu uku malinnaavigilaariarlugit. Aap, Ujarneq. Please try again. Other side. Assap peqillugu kingukkut. Itigalaarpaa aamma. Illuanut misilissaviuk? Illuanut misilinniarpaa. Kinguffik paaqqillugu, assap peqillugu kingukkut illuanut misilinniarpaa. Aamma isigalaarlugu. Misileqqissaviuk? Tassa assat peqillugu, nerpassaallugu, bordlinjessip arsaaraa kingullugu. Taava massakkut nerfallaallugu. Makerikalappaa aamma illuanut. Aap, tassa assat peqillugu. Nerfallaallugu, torrallallugu makippai. Ujaqqamik tigummissarluni masikkut. Taava massakkut ujaqqamik tigumissarluni. Misileqattaassavai taakkua assaannermi pisami assinganik takussavarput. Qanoq iluatsitsigissanera ujaqqamik tigumissarluni. Uani aamma ujaqqat anginerit atortussaapput. Aap, ujaqqat anginerit, anginerungaatsiartut angutit atortussaavaat. Aaku Ujarnerup ujaqqat misissuataarpai qanoq iluseqarneri. Tassa ujaqqat ilusai aamma apeqqutaasaramik. Ujarnerup periarnermini massakkut perialerpaa ujaqqamik tigummissarluni masikkut. Aap, tassa ujaqqamik tigusivoq Ujarneq. Qanormigooq. Perialerpoq. Ujaqqamik tigumisserluni masikkut. Aariammillugu. Aap. 7. Itigalaarlugu. 8. Misileqqissaviuk? 8. Misileqqissavaat. Ujarnerup misileqqinniarpaa. Siukkut tunusummillugu. Ujaqqamik tigumisserluni masikkut. Aamma itigalaarlugu. Issuanermi. Naameertarpoq. Ujaqqamik tigummissarsunik kingukkut. Try again. Ujaqqamik tigummissarsunik kingukkut. Kingukkut tunusummillugu. Aamma itigalaarlugu. Misileqqissaviuk? Issuanermi. Naaminngooq. Illuanut. Ileqimisaartorpoq. Nerfassaallugu, ujaqqamik tigummissarsunik nerfassaallugu. Nerfassaallugu. Taanna sapianngilaa. Issuanersoq. Aap, tassa torrallagillu, nerfallaallugu illuisillugu makippaa. Tigummissarsunik pereermagit. Tateruussineq. Paatit ammorpiinnaq. Pereermagit. Ujarak iliartorlugu. Masikkut aalatsineq. Inersateqqissava. Tulliullugit periarfissaavaa ikkusaannarmik Niakoq Pukusuk patillugu. Aap. Tallit paarlatsillugit paaseqarfini masikkut. Tassa tullinnguuppaa ikusaannarmik qanormigooq pissanganaq. Saavanukaqqilaarsut maanga. Ikusaannarmik Niakoq Pukusuk patillugu. Qaannap ataatigut ipilaartugu. Ujarneq. Torrallavillugu ikusaannarmini makippoq. Aamma aperineqarpoq illuanut misilissaneraa. Taamaappasippoq. Qatsortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Ikusaannarmik Pukusuk patillugu. Aap, kinguoq. Taava makingajalluinnaaraluarpoq. Misileqqissaviuk? You try again. Aperineqarpoq misileqqissaneraa. Aap, misileqqissavaagooq. Ikusaannarmik Pukusuk patillugu. Misileqqinniarpoq. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Itigalaarlugu aamma. Tallit paarlatsillugit timaannarmik. Other side. Pissanganaq massakkut pusilluni paarneq. Aap, timaannarmik misilinnianngilaa, pusilluni paarniarpoq massakkut. Tassa meterit qajaata kinguata usuusaanut imaluunniit taqqaanut aalajangilaarlugu. Pusilluni paassaaq. Nerpattaattugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Ujarneq Tobiassen qanormitaava pusilluni paartigissava. Tassa meteri siatsippaat, siatsippaat. Takussavarput qassit meterernersoq. Illuanut. Other side. Aap, Ujarneq piareerpoq. Pusippoq, paarlunilu aallartilluni. Talerpimmut sangujartulerpoq. Aap, tassa Maligiaq aana saninnut ingikkami aallartippoq. Aap, Ujarneq makippoq, qassit meterersimassanerpoq. Avataq itsertiutaqqaanut Qaanneq silarsuanut talerullugu. 19. Maligiaq, aluu. Aluu. Qujanartumik tikissimasutit. Aap, tassa. Missanerluta nalunarsigaluarpoq sila ajortikkaluarami. Suu, tassa maani aamma ajortigikkit pissanganaraluarpugut. Pusitsunik paareermat nusutsinneq. Unammissutini kingullerpaaq nusutsinneq. Ujarneq nusutsinniarpoq, tassani inuit tallimat nusutsisinnaasut. Siorna Ujarneq angutini pissartaavoq kingusaarpani kuunngikkaannerpaalluni, massakkut pissanganarput inersimasut qanoq ingerlajumaarnersut. Kingusaqattaarnermut unammissutini periarneqartartoq kingullerpaaq nusutsinneq. Tassaana uani takusinnaavarput Ujarnerup nusutsinniarpoq. Taakkualu tallimat nusutsinissamik piareerput. Aalajangersoraa taava tassa. Imaluunniit Ujarneq piareerpat. Avalariarluni nusutsissaaq. Talerpiata tungaaniit nusutsinniarpasippoq. Suu. Aamma nalinginnaanerusarami nusutsinnermi nukittuffiginerusaq aamma pikkoriffigineruneqartarami tassa talerpiusimagaanni talerpimmut. Tassa angutit tallimat, angutit nukittuut tallimat nusutsisussaassapput. Angersap aqukkumaarpai. Nusutsisissat. Jakob Peter aqukkumaarpai. Nusutsisissat. Uku tulleriiaarpat. Aap, tassa nusutsisussat aaku piareersarput. Nusutsisussat inuit tallimaasarput. Jakob Peter ilitsersuuppai taakku nusutsisussat. Nusutsikkumaarpoq. Nusutsisussanngoq piareerput, Ujarneq piareerpat. Aap, Ujarneq tassa piareeriarpat. Tassa Ujarneq iluarisaminut inississimavoq. Pissanganaq. Aallaqaaq. Aap. Aap, aana. Niaquinnaq nuilluni. Nii, torrak. Iluatseqaaq. Kusanaq. Taamaasillunilu kingusaartoq Ujarneq Soffiasi nusutsereerluni. Kinngusaqattaarnermi naammassivoq. Aap, torrak. Ujarnerussuk kinngusaarnermini minutsit 28 atorsimavai, 6 sekundillu. Aap. Tassa. Ujarnermut qujavugut. Minutsit atorsinnaasani inorlugit atorpai. Tassa minutsit 30 killigitinneqartaramik. Tassa malunnartarput sungiusarluarsimasut, periagassat kingullerpaat periarnissaanut minutsit 30 ataallugit naammassisinnaasartut. Tassanilu uani takuneqarsinnaavoq aamma Ujarneq sungiusarluarsimalluni nusutsinneq kusanartumik naammassigaa. Aap, tassa aamma. allassimasut malillugit. Tullinnguuttussaq Qanorooq. Inutsiaq A. Olsen. Aap. Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissaninngaanniit. Tassa taakkua tuukkannanniuttut angusat inersimasut. Kaalera perilaassavakkit, una siullerpaaq Sinni Tobiassen timminerma nalaani unammisimassagami qanoq ingerlava pissangagilaarlugu aamma taanna. Taanna malinnaaffiginngilarput. Taakku. Arlariaaramik unammisut ataatsikkut ingerlateqattaaramikkit. Tassa taakku angajoriit aamma pissanganarami imminnut unammigamik ippassaq tulleriiginnarlutik tikikkami aamma. Kingusaami aamma pissangagilaarpara qanoq inissikkumaarnissaa. Silarput massakkut tassa uneriimigami assut iluaallappasippoq. Sukatsikkiartuleraluarami anori. Aap. Taava kinngusaqattaartut arlallit ingerlanneqarlutik. Aap. Uisakajaarnarsigaluarami. Massakkut qatseriarami iluaallappoq. Tassa aamma unammisartuussagaanni sila naalaganngoriataartarami. Tassa taama. Qanoq innera Sarfaq Sialuk mallillu apeqqutaallutik qanoq sungiusarluarsimatigini aamma takuneqarsinnaajuaannarpoq unammisuni. Tassa taamaakkami aamma Iita arnat inersimasut unammimmata Iita ungersornera sukangarpasinnginnermik imaarsisaqattaarami, ilua, tuiliata ilua immattoortarluni. Atsipaavisigut imikuuttarluni. Tassa aatsaannguaq maanngalerlunga naapikkakku oqarpoq assut tuililussimanerarluni, ingerlanerlunnerarluni. Aap, tassa taamaappasikkami. Pikkorissorujussuugaluarpoq aamma Iita arnani. Suu. Siorna aamma nalaatsinerlukkami ingerlallualeruttorluni kitigaassaartoorami. Aap. Taamaalilluni unamminermi peersitaalluni. Ukioq manna aamma ingerlanerlulaarsimavoq, kisiannimi unammineq naammassisimarpasippaa. Aap, massakkut. Suu. Ullumikkut naammassivaa. Tassa taakku qajartullammanngorniuttuni arnani angutinilu. Pingaaruteqartorujussuugami unammissutip qulingiluaasuni naammassinissaat tamaasa, tassami pointinnaffiusussaagamik pointikkatinnerani. Taakku pingaaruteqartorujussuanngortarami. Siorna Iitap unamminermini kinngusaarneq kitigaassaartoorfigalugu peersitaanermigut tassani qajartullammanngussuup tikinngitsooramiuk sianersaarnerpaagaluarluni. Aap. Norsami masikkut. Aana internationalimi tyskeq kinngusaartoq Norsamik. Kusanartorujussuarmi aamma makippaa. Aamma arnartaa aamma pigami pikkoreqaaq. Aa. Aamma malunnaataasarnermut tuiliusaq una neopreni taavalu tuilivik puisip amiani sanaaq allaanerussutaat una qitunnerusarami imaluunniit oqinnerusarami makeriagassaq neoprenimik una tuiliusamik tuileqarluni. Suu, tassa taamaakkami. Norsamik kingukkut. Tassa aallartikkatta nassuiarparput. Sooq tuilik pinngitsoorani atorneqartussaanersoq kalaallit tuiliat. Aa. Uku massakkut periagai tassa eqaassutsimiittarput annertuumik makeriagassat. Ajornanngitsuararsuarmik akumakkaavai. Aap. Assammik masikkut. Periagai sapernarsiartuaarput massakkut assammik masikkut. Taakku pallortillugu makeriagassani eqaassutsimiippallaarani nukkiornarnerulaartarput, tassa tuiit nukkassarluarnissaat uani pingaaruteqartarpoq pillutsittuunnginnissaq piniarlugu. Aamma uku suli pallortillugu periagassaniippoq. Isigilaarpaa. Isigilaarpaa. Takussutissat ilagisarpaat tassa saamiusimagaanni talerpiusimagaanniluunniit tassani nukilaaffiginerusaq itigakkajunneqarnerusarmat sungiusarluarsimanngikkaanni malunnarpoq talerpiusimanissaa immaqa uani. Illuatungaanut. Talerpimmut perialerpaa. Ei. Assammik nerpattaattugu. Aap, nerfallaallugu tassa. Tamaasa. Ai. Peqittugu. Masikkut bordtennissiarsaaraat tigullugu. Angatta peqarpit? Malunnartumik nerfallaallugu makeriakkamini assut ingerlalluarpoq pallortillugumut sanilliullugit. Pissanganarpoq ukua ujaqqakkut ikusaannakkullu qanoq periagassat pissanerai. Suu. Please try again. Can I help you the most? Aperivoq qaannani imaarsinnaanerlugu. Sorry, can I do kayaking? Soorlu immangaatsiarsimarpasittoq. Suu. Qajaq alutornangaarami. Aap. Iluamik qanoq sanaajuva. Tassa unammiartortut amigaataasut tikissimassagunarput immaqa tamarmik aat. Suu, ukua tinguterilaaminngaanneersut tikeqatigivakka. Aap. Eqqaavaat tassa neriullutik qajassarsisinnaassallutik. Qaannatik nassiussinnaanissaannut ajornartorsiuteqarsimagamik. Aap. Ukioq ataaseq sioqqutipajaarlugu. Nassiuttariaqaramikkit, tinguterilaaminngaanniit. Aap, kakkaak. Neriullutik maanga pigamik qajassaqarsimassallutik ajornartorsiutigilaarpaat, neriuppunga peqatigiiffiit arlaat naakkilaarumaaraat ikiorlugit aamma amerlannginnamik. Aap, tassa taamaattarput, imminnut ukioqatigiittarput. Imaat. Aap, taamaasoqartarnikuugami ukiut ingerlanerini. Tassa ikioqatigiillaqqipput. Aamma eqqaasaattut ukioqatigiiaat taakkuinnaanerorpasipput 13 14 taavalu ataaseq 10 til 12. Aap. Meerartaasa. Ittuat Maxi takusinnaavara aamma peqataasussaasoq. Tassa peqataaniarluni oqarpoq suu. Aap. Taassuma assut ingerlalluarpai. Tiniteqqilaarmiut. Alutornarpoq assut. Suu. Neriuppunga siunissami arlaatigut ajornannginnerusumik qajaasat angallassinnaanissaat aamma isumagineqartalerumaarpoq. Tassami. Taamaappoq. Tassa takusinnaavarput kinngusaqattaartoq Søske. Internationalimut ilaasoq, peqataasoq. Takusinnaasarput malillugu. Qajaq imaaramikku aana piareeqqilerpoq. Taava nummerisaa aamma maanngaanneqartussaassaaq. Akanna imaareerlugu avaleqqippoq. Kingukkut, bordtennis arsaaraatigut. Qaannani imaareerlugu uku pissanganarpoq itigakkani. Eqqarsarsaannarmik mikissanerai. Aamma isigalaarlugu. Tassa taakku periagassat pallortillugu periassagaanni, qaannat paavata siuatungaanut naatsutillugit oqinnerulaartarput. Ajornannginnerulaartarput makeriagassat. Modified. Ungersornera aamma naammassimannginnami imaartarpaa, kiinnami saneraatigut. Soorlumi una tuiliusaa niaquata ikkusimanera immaffiulaartarsimarpasittoq. Suu, tassa taamaappasikkami tassuunaana immattaqattaartoq immaqa. Try again. Assak taqittugu torpattaatigu Poorti Nielsenip arsaaraa kigullugu. Ujaqqamik tigummissertumik matikkut. Periagai sapernersiartorput ujaqqamik. Ujaqqamik. Takusinnaasatsitut tassa pallortillugu assammik bordtennisillu arsaaraa tigummillugu itigarpai. Ilimanarpoq immaqa uani makeriagassanik nerpallaallugu. Kisiisa periassagai. Tassami ujaqqamik aamma sapernarnerugami. Qularilaarpara pallortillugu makeriassagai. Minutsit 30 ingerlatsissavagut. Start nummer 90. 90. Aamma aana takkuppoq tassa Sinni Tobiassen. Ujarnerup nukaa aamma taanna pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq, taakku angajunilu ippassaq maliinnarlutik tikinnikuugamik aamma kingusaamut inissinnissaa pissanganarput. Tassa. Tassuussineq aalatsilluni. Uani nerfallaallugu ujaqqamik makikkaluaraa, kisianni tassa masikkut pallortillugu periartussaagamiuk pointit nassutigissanngilaat nerfallaallugu. Itigaramiuk pallortillugu makeriagassaq. Illuatungaanut soorlu misilinniarpasikkaa. Tigummiffissaa ujarpaa. Tassa ujaqqat assigiinngitsuusaramik aamma taakku pissanganaqutaasaramik periagassat periarnissaanut. Siukkut pallortillugu masikkut. Kingumut naatillugu. Uummamut atia ilaanngitsoq. Nå, ujaraluarigaanni aamma. Uku internationalimi uku pinikuusavut. Internationalimi peqataasut allaqqannginnami atagu uani takulaarsinnaassuara. Kisianni Tysklandiminngaanneernerarpaa Kaaleeqqap. Tassa. Nerfallaallugu ilimanaareersumik iluatsippaa. Torrak aamma illuatungaanut iluatsippaa. Siumut apummaatsigut. Taava periagassat tulleriiaarneqarnerani tullinngorpoq ikusaannarmik niaqoq pukusuppatillugu. Aamma tassa taanna sapernarneruvoq. Kisianni nerpallaallugu makeriakkaminik iluatsitsilluarami imaaratarsinnaasoq makikkai ajornanngitsunnguamik aamma aarimmi makippaa. Tassa oqareernittut nerpallaallugu makeriagassani eqaassutsimikkami. Tassani uani takuneqarsinnaavoq eqaalluinnartuusoq illuttut ikusaannarmik makippai. Time is over. Siukkut tunusummillugu. Periagassaat tulleq tassa qaqutigerujussuaq kisimi makinneqartartoq tassa tallit paarlatsillugit timaannarmik. Nå, tassagooq naammassivorlu Tysklandiminngaanneersoq. Atia angumerinngitsuulaarparput. Aamma akanna Sinni pissangagisama ilaat. Unammivoq. Ingerlalluarpasittorujussuuvoq aamma taanna. Tassa sukkasoorujussuarmik periagassat makkaavai. Aamma malunnartumik massakkumut periakkani tamaasa iluatsitaarlugit ingerlavoq. Oqigerpaseqai aamma sungiusarluarsimanera malunnarpoq isigiinnarlugu. Qalliallaqqilaarpoq. Oqitsuararsuarmik periagassat aamma akumakkaavai. Assa. Ajornakusoorunartigisoq ajornanngitsuaqqatut isikkoqartippaa. Suu, tassa sungiusarluarsimasut malunnartarput. Pissanganassaaq makku sapernarnerulaartut perialerunigit qanoq ingerlassanersoq. Kisianni tassa Nuummi periarfissaasarami ukiuunerani naluttarfimmi kingusaarneq sungiusarneqarsinnaasoq aamma iluaqutigilluartarpaa peqatigiiffik Qajaq Nuumminngaanniit. Kusanaq. Qiporussineq paatsi ammorluinnaq. Illuatungaanut. Na. Na, na. Ei. Ila. Sukataaqataaleraluarpugut. Misileqqissavaagooq. Misileqqilerpaa. Iluatseqaa. Sinni. Tassa qinnuteqarsimassaaq uku 20-ni, ja, 34 ukiulinni peqataassalluni. Aap, tassa taamaappoq, tassa unammisut 20-34 ukiullit unammineranni 19-iinnarnik ukioqarpoq aamma siorna inersimasunut qinnuteqarsorivara. Unammisuni. Dommerit naliliineratut aalatsisimannginnerarpaat dommerit, tassa paatit aalatsittussaagamik uani takusinnaasatut soorlu masikkut makinnerupajaartoq. Dommerit naliliinerat apeqqutaassaaq pointimik tunineqarsimassanersoq. Issertikkut aalatsineq. Isigilluassavat. Naliliisut isigilluarsaarsi. Paatik nakkutigissavasi. Issertikkut aalatsineq. Oqitsuararsuarmik makippaa. Taanna periagassaq eqqaamanerlunngikkukku 2005-imi Qanga kattuffianut qinnuteqarlunga ilanngutsinnikuuara. Una ilaanikuunngikkaluartoq. Masikkut paarlatsillugit. Kusanaq. Unammisussani internationaliminngaanniit piareermat. Piareersimaqqunaqarpoq. Angutimik Jakobsen, Qaqortoq. Aamma illuatungaanut makippaa. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Taakku aamma periutsit makeriagassat tassa alutornartorujussuupput. Sanaq. Illuatungaanut perialerpaa. Kusanaq. Qassortillugu, qassakaaneq. 10 sekundit iluanni kisitsugit. Pallortillugu assakaaneq tassa 10 sekundip iluani makeriakkani pointinnissutigissavai. Tassa makeriarneq ataaseq 1 pointimik naleqartarpoq. Tassanilu kisissavaat qassit makinneraat. Piareerpoq. En, to, tre, fire, fem. Tassa pikkorissut sukkasuumik makeriarnerminni tallimariarsinnaasarput. Qaqutigoortarpoq arfinileriat makittut. Kisianni arfinileriarneqarsinnaasarput aamma. Aamma uku 10 sekundit iluanni sukkasuumik makeriaqattaarnermi sila aallartarami. Ai, aamma itigarpaa. Immaqa suli sila aalalaarsimagunarami aatsaannguaq illuatungaanut periarnermini. Immaqa anersaartortualaariarluni pitsaanerussagaluarpoq. Isileqqissaviuk? En, to, marluk, tre, pingasut, pingasut. Nerpassartillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisitsugit. Kinnguffik paarlallugu, nerpallartillugu assakaaneq. Aamma taakku taamatorluinnaq makeriakkani pointinnissutigissavai. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Aamma ajunngivipput. Sisamariarneq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Pingasut. Avataq, isserfiup taqqaanut, qaannat silarsuanut qinerullugu. Minutsit unitsikkallarpagut. Avataq isserfiup taqqaanut, qaannat silarsuanut qinerullugu. Tassani minutsit unitsikkallarneqalaartarput. Atoreerpai. Tassa nalinginnaasuminngaanniit nerpallaallugu makeriarnermik oqimaannerusarpoq. Pissutigalugu Avataq kinnguffiup illuatungaaniittarami. Taamaalilluni paatini naqitsinneq annertunerusarluni. Avattap illuatungaanut pinissaata tungaanut. Qaqiffigisussaassallugu ilaa taamatut. Suu. Akunnerup affaa periarfissaasarpoq uku periutsit 35 assigiinngitsut pinissaannut. Suu. Immaqa. Taavalu sakkortusigaluttuinnartarlutik. Tassa. Uunga killinnerani qanoq soorlu immaqa timi misiginarsinnaava? Tassa uani paatini periagassani kingullerpaaq periassavaa unammissutini nummer 19. Taanna pereeruniuk tassa paatit ileriarlugit Norsaminngaanniit assammut nuussaaq. Tassa periagassat sapernarsiartuinnassapput, oqimaalliartuinnassapput. Ukua pikkorinnerit ilagivaat, taakkulu pikkorinnerit tassa sukkasoorujussuarmik periagassat pipallattarpaat. Soorlu aatsaannguaq takusatsitut ujarneq 30 minutsit ataallugit kingusaarpoq. Aamma ilimanarluinnarpoq Nuka Sinni taamatut ingerlajumaarnissaa. Varians siulleq. Naa, ajornanngitsunnguamik aamma makippaa kusanaq. Taava massakkut Avataq illuatungaanut pisissavaa. Tassa illuatungaanut makeriartussanngussagami. Tassa uani assersuutigineqartarpoq. Piniartilluni avataqarluni naakkiarnermi kingusuussagaluaraanni, avataqarluni makeriarsinnaanissaq. Taanna assersuutigineqartarpoq. Pingaarutilerujuuvoq taamaammat. Suu, tassa piniartut qanga periusigisartagaannut, aamma pingaaruteqartut makku ilagivaat. Kingusaariaatsit amerlanerpaartaat tassa Tunuminngaanneerput. Kusanaq. Sinniissuppiasin Avataq isserfiuttaqqaat qaannat silarsuaq qinerullugu pereermagu. Piareeriarpat. Norsalerluni periartussanngussaaq. Suu, tassa massakkut Avataq peeriarlugu paatini iligallassavai. Aamma ilimagilluinnarpara uku periagassat sukkasoorujussuarmik makeqattaassagai. Tassami minutsit ingerlagamik kingullerpaaq makinnissaata imaluunniit periarnissaata tungaanut taamatut ingerlasarput pikkorinnerit. Taama pikkorilluarumagaanni meeraanermi misilillattaarlugit pitsaanerussuaa. Tassa pitsaanerpaasarpoq taamatut aallartilluni. Aamma uku meerannguunerininngaanniit angajoqqaavisa tapersersorlugit, qajartortillugit pinikuugamik malunnarpoq piginnaasaat assut pikkorilluartut misilillagaqarlualereersullu massakkut. Paatini inissippai. Aallartereerpoq. Naap. Norsamik masikkut. Norsamik kingukkut. Norsamik kingukkut. Ilimagereerikkattut taakku periagassat sukkasoorujussuarmik makeqattaarpai. Kusanaq. Tassami nerpattaattugu. Ittuanuttu. Assammik masikkut. Norserileriarlugu massakkut assaannarmik. Suli periagaasa pernarsiartorput. Ittuanuttu. Kusanaq. Aaqqat inissilluarpasippai. Tassa aaqqateqarluni inussat uunga imatut siaarneqarsinnaasaramik. Nå, fjernsynikkut takuneqarsinnaanngikkaluarpoq. Siaarlugit. Aap. Taamaalilluni iluaqutaalluarsinnaanerusarami. Assaannarmik kinngusaarnerminngaanniit. Assammik kingukkut. Kusanaq. Kusanaq. Assut maannakkumut periarnerminut angajunilu naligiittorujussuupput. Pissanganassaaq pointit inerneri qanoq inissikkumaarnissaat. Assammik nerpattaattugu. Ittuanuttu. Ii, sukkaq, kusanaq. Masikkut oqimissip arsaaraat timuttugu. Aamma assut kinngusaarutigissaarami malunnartumik ajornanngitsunnguamik periagassat makkaavai. Tuiligissaarlunilu. Taakku aamma apeqqutaasarnermut kinngusaarnermut. Kinngusaarutit qajat pukkinnerusarput sukkaniutinut sanilliullugit. Takusinnaasanni aamma aakanna Kunuunnguaq misilittagartuut ilaat kinngusaarluni aallartilersoq. Tassa. Bordtennis arsaaraat soorlu tigugunaraa ilaa. Suu. Tassa. Assak peqillugu. Tassani bordtennis arsaaraat tigummineqartarpoq. Tassa immap iluani assaat siaannginnissaat piniarlugu. Kusanaq. Assut kinngusaarnera uani ingerlalluarpoq eqaallunilu. Nalunanngitsumik sungiusarluarsimanera malunnarpoq. Naa. Ai. Isilaqqissaviuk? Tassa taakku eqqaareerikkattut pallortillugu makinnerit. Nukittussutsimiikkamik nerpallaallugu makinnermut sanilliullugit tassa talerpiusimagaanni talerpimmut ajornannginnerusumik makinneqartarput. Taava saamik nukilaannerulaartarluni saamiusimanngikkaanni. Taamaammat uani aamma takuneqarsinnaavoq itigaraa. Soorluuna ujaqqamut. Ujaqqamik tigummisserluni masikkut suli periagai sapernarsiartorput. Pissanganaq makittarnera sukkaqigami qanoq ingerlassanersoq. Nå, suli assat peqillugumiippoq. Tassa talerpimmut makippaa. Malunanngitsumik tassa talerpiusimavoq. Saamimmut uani pissanganarpoq makissaneraa masikkut iluatsinnginnamiuk. Ila. Misileqqissaviuk? Misileqqissavaagooq. Ala iluatsingajavippaa. Assat peqillugu, nerfallaallugu, bordtennisip arsaaraa kingullugu. Tassa uani massakkut nerfallaallugu, periagassat taakku ajornannginnerumaartarput tassa tassaniittarput eqqaassutsimi. Aatsaannguaq periagaaninngaanniit sanilliullugu. Takusinnaavarput uani ajornannginnerusoq eqqaaqigami ujarneq. Ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Imaalerpaagooq. Aap, qaannani imaalerpaa. Tullinnguuttussani. Qajamigooq imaalaariarlugu. 34 ukiulinni. Minutsit, minutsit arfineq-marlunnerpagut. Taarnermu 100. Minutsit 19-it atoreerpatit. Minutsinngooq 19-it atoreerpai. Tassa suli minutsit 10 aqqanillillu periarfissarivai. Siusinnerusukkut taanna periarfissaanikuunngilaq unamminermi qaannat imaarnissaa. Tassa unammineq tamaat tuilik atasussaaq naammassinissaata tungaanut kisianni uani inatsisit malittarisassat allanngornerisigut periarfissanngornikuuvoq qaannat imaarsinnaanissaa. Maanna pikkorissut ilaat Kunuunnguaq aallartippoq. Taanna aamma misilittagartulaanngornikuuvoq. Malunanngitsumik periagassat aamma sukkasoorujussuarmik uani makeqattaarpai.